Við höldum áfram með föstudagsþáttinn og í kvöld frumsýnir leikfélag menntaskólans á Akureyri glænýjan söngleik Hjartagull í hofi á Akureyri en það við tónlist 200.000 naglbíta og hingað til mín eru komin Aron Martin Ásgerðarson leikstjóri og handritshöfundur sýningarinnar og Rebekka Hvönn Valsdóttir sem leikur eitt aðalhlutverkana. Verið hjartanlega velkomin bæði tvö. Takk kærlega fyrir. Hvernig leggst það í ykkur að vera frumsýna? Bara, það skrítið en bara mjög svona góð tilfinning, bara loksins að koma þessu á svið, sko. Það ekki? Jú. Þannig að það búið að vera langt ferli frá því að þú byrjar að skrifa handritið og þangað til að þetta núna bara að gerast. Það allt að gerast, sko. Það svolítið surrealist, svona. Og þetta engin smá sýning, það hvað 14 manna band á sviðinu og hvað eru margir leikarar? Ég held að við talið saman leikhópurinn sé svona 25 manns. Já, einmitt. Síðan alltaf tímana dansópur. Tíman dansópur, 14 manna band og það er búið að vera mjög mikið svona púsla að koma að sóttvarnareglunum í horf, sko. Já, láta þetta allt saman ganga upp. Já. Svo náttúrulega með hellinga teimum, já. Þannig allt bak við tjöldin, þannig að við erum samtals alveg 70 og Já, þetta sem 75 eða 6 að ég heldina. Sem einmitt, þannig að það ekkit, þetta, svona stór sýning gerist ekkit að sjálfu sér, þannig að allir að leggjast á eitt. Já. Og núna þetta bara gerast í kvöld. Mm-hmm. Hvernig hérna var það að þú skrifar þetta og sækir náttúrulega innblástur í tónlistnaglbítana sem er tónlistin í sönglingnum, en hvernig var að búa til sögu í kringum þetta? Það var alveg áskorun, sko. Af því að náttúrulega textarnir eru að voru svo mikill innblástur og þeir eru oft rosa svona absúrt og skrýtnir. Já. En það var gerði mér eiginlega auðveldra fyrir að þræða það saman. Þá getur maður tekið sér hans svona skaldaleifi upp á túlkunina. Sko. Túlkunina, já, einmitt. Búa til nýtt alveg glænýtt listaverk úr allir þessari list sem fyrir var. Algjörlega. Og hvernig að leika svo í þessu? Það bara ótrúlega gaman af því að þetta bara svona að þú ferði í einhvern annan heim og líka bara kynnast tónlistinni betur. Já. Man alltaf búin að þekki að láta mig vera og eitthvað svona. Mm-hmm. Og bara algjör sveppa á eitthvað. Mm-hmm. bara, en síðan núna bara þeir eru með svo, þeir eiga svo mikið að geggja þeirra tónlist. Þannig að þetta er líka bara svo skemmtilegt leikrit og vel skrifað. Þannig að það er bara mjög skemmtilegt. Já, bara gaman að fá að spreita sig á því. Já, og hlýtur að vera sérstaklega spennandi að þetta er svo metnaðarfullt að frumflytja já. Nýjan íslenskan söngleik. En nú ekki þá hverjum degi sem það er gert. Þannig að þetta er sérstaklega spennandi í því tilliti. Mm-hmm. Og það er frumsýning í kvöld já. Og svo eru tvær sýningar í næstu viku, 5. og 1. dag. Já, nákvæm. Og möguleiki á að bæta við ef að allt selst upp, þetta er náttúrulega 500 manna salur í hofi. Jú, jú. Fjöldatakmarkarnar minka þó tölu aðeins. Já, en það er samt, þú veist, þetta er alveg hellingu sem mann þarf að fylla upp í sætin. Já. Vonandi náum við því og fá hundra fleiri. Já, ég viss það líka með bara þegar maður hugsar að það koma allavega 2-3 frá hverjum og einum og það er 75 manns koma sýningur, þá er það fljótt að telja. Já. En þetta er ótrúlega spennandi. Við ætlum nú að fá tónlistaratriði úr sýningunni, hérna, getið sagt mér eitthvað um þetta lag sem við ætlum að fá að heyra? Hvað tímapunkti það kemur í verkinu? Já, láttum við vera að það kemur snemma í verkinu og fylgir svolítið boga aðalkarakterins þar sem hún á samskipti við pappa sinn sem eru svolítið styrð já. Og þeirra samband svolítið styrt þannig að þetta lag talar inn í það samband þeirra. Já, einmitt. Skemmtilegt einmitt, eins og þú segir, lagið svo láttu mig vera sem að flesti þekkja, setja það í eitthvað svona glænýtt samt. Ég er ótrúlega spenntur að koma að sjá sýninguna, hlakka mikið til. Ég segi bara tói fyrir kvöldinu og gangi ykkur vel. Takk hérlega fyrir.